Hai semua, apa kabar? Balik lagi di channel Diki Ronaldo Channel. Melalui video ini, saya akan berbagi sedikit pengalaman saya selama liburan di daerah Nantou, Taiwan. Kemarin waktu liburan itu sekitar kira-kira setahun yang lalu ya, sebelum ada wabah virus corona. Jadi semuanya masih ramai tempatnya. Mau tahu gimana? Yuk kita ikuti terus. Kalian bisa lihat sendiri. Oke, ntar kalau udah gue sampai atas, gue sambung lagi. Bye. Halo, ketemu lagi. Sekarang gue nyampe di atas nih, mas-masan. Sudah terjun. Beli, ngap. Terus sambung lagi.
新建水利的搭建上，还要有比较多的蓄水量。市长暗中的缺口建在了水坝以后啊，这个水位才失高。现在水深有35公尺，的分面积有8.3平方公里，说这个是液体啊，这个是水的半规的，半流体湖泊，那像这液体这个潭水，最主要的用途呢是在早期呢，最主要是做这个水利搭建之用啊。那我们下面到这个液体的时候呢，我们再跟各位嘉宾介绍这个是液体潭。还有一个比较独特的这个水利搭建方式啊。那么现在呢，在这个在这个船身的右前。拉鲁岛呢是少族少族这个原住民的主领导了哈。好，那待会呢，我们先到这个寻光寺嘛，我们上个来参观，因为有的来宾用这个洗手间啊。那这个那两张纸巾啊，对，那这个寻光寺它就在前方这个码头的上面啊。寻光寺是公共玄奘大师唐三藏的寺庙设立在民国44年它在岸边这个小山坡上面待会各位跟我们各走个步道。船身的左手边是9点钟那右手边的是3点钟的方位我们来做这个介绍啊。那首先呢，要来跟各位跟介绍这个日月潭的历史啊。这个日月潭是所谓的半空的半成功的湖泊是自古来在这个潭中央的部分就跟天然为的盆地以前在这个盆地上面有一个天然湖那以前这个天reptil pertama di Taiwan. Nah, kalau tadi kalian udah lihat ya, waktu pengalaman saya selama liburan di daerah Nantou, Taiwan. Semoga video yang tadi bisa menginspirasi kalian untuk liburan juga di Taiwan. Dan mohon maaf kalau videonya cuma hanya sedikit, karena saya tidak ada persiapan dalam merekam videonya waktu itu. Dan jangan lupa di subscribe, share, like, dan komen videonya ya. Bye.